Parkir sini. Inilah tempat teman-teman, bakmi dan nasi ayam 33. Nasi kari, ayam mipo, itu yam mie, yam mie.